corre sin parar. Cada aventura nos va a emocionar. Con sus patitas brinca y un pas. Vamos juntos, es hora de jugar. Pero Pepe, conmigo te enseñaré. Es orilla y el mar están. Aventuras que nunca acabarán. Pero te espera con risas, juegos y un wow feliz. Pero un mundo de magia te haré conocer. Nada como una buena fogata, mates, malvaviscos y amigos. Eso es cierto, perro. Sí, esto es muy divertido. ¿Quieren que contemos historias de terror? A mí las historias de terror no me dan miedo. A mí, un poquito, pero soy valiente. Muy bien, voy a comenzar. Esta es la historia más terrorífica de todas las historias. La historia se llama La Sombra Fantasma. Todo comienza cuando tres amigos se van al bosque. Pero, ahí está. ¿Qué es eso? Ahí está. La sombra fantasma. Es solo la toalla que puse a secar. Ah, uff, menos mal. Continúo. Los tres amigos buscaron ramas para encender la fogata antes de que llegue la noche. ¿Qué es eso? ¡La sombra fantasma! Es solo un árbol. Pensaba que era la sombra fantasma. Menos mal era un árbol. Continuó la historia. Los amigos se sentaron en la fogata y empezaron a contar historias de terror. Uno de los amigos nota que algo en la oscuridad se estaba acercando a ellos. Algo se está acercando. Así es, algo se estaba acercando a donde estaban los tres amigos. No, perro, detrás tuyo. Algo se está acercando. No tengan miedo, solo debe ser un árbol. Pero se está acercando. Está detrás tuyo. Sí, algo se está acercando. ¡Ah! ¡Un oso! Hola, ¿puedo quedarme con ustedes? Le tengo miedo a la oscuridad. Bueno. Claro que sí, amigo oso. Ven y siéntate con nosotros. Pensábamos que era la sombra fantasma. ¿Sombra fantasma? ¿Qué es eso? Es la historia más terrorífica de todas las historias. Todo comienza cuando tres amigos se van al bosque, buscaron ramas para encender la fogata antes de que llegue la noche. Los amigos se sentaron en la fogata y empezaron a contar historias de terror.